Un zwaar han mer mit 2:0 gewunne. Passt scho. Jetzt is die Frage, wie viel Sparring-Turniere muss ich mache? Das is die Frage. Tja, eine gute Frage, gell? Weiß ich net. Da steht's. Meister des Sim Fu. Nimm an 75 Sparring-Wettkämpfen teil, um Meister zu werden. Ja, schmeckt ja. Jetzt hab ich erst zwei. Un ich brauch 75. Alter. Ja, das kannt ich daheim aa mache, oder? Gegen en Mikey. Einen Stein finden. Hat er vergessen. Ja, pass mer uff. Jetzt tu ich meine Relikte suche. Un zwar muss ich da hinten. Land der Ahnen. Vielleicht hab ich Glück un find da hinten ein Relikt. Aber ich muss grad zugeben, 75 Sparring-Turniere is ein bissel viel, gell? Ich mein, 10 oder so gelangen. Dabei 75. Dauert Ewigkeit. Ich mach nochmal. Da muss ich mer gleich 20 Gegner uff einmal einlade. Dann klappt das. Vazorble, Shubi Vazorble. Bimsabzi. Un es kommt jetzt Sima Zi. Her damit. Ja, wart einmal, 75. So viel Sims gibt's gar net da. Un die Carla is schon unterwegs. Is das weit? Schon, gell? Sie muss da rundum un dann da hinten. Weil dieser Depp seine Tonwaren möcht. Alter. Jetzt kommt die laufende Tonne. Un gegen die soll ich kämpfen, schön. Ja, was möcht die? Kung Fu oder Sumo-Ringen? Schau dir die an. Ich glaub eher, dass mir die zusammenfrisst. Ja, sag's einmal, des Bauern. Geht einmal aus dem Weg. Ja, Karl, wie schaut's denn aus? Fräulein Wu. Gehen Sie mal auf Seiten. Jetzt fliegen gleich die Fetzen. Sie bewundert mich, gleich nimmer. Hätt die Hucke voll gekriegt. Sie tut angeln. Vergeht er gleich. Aber erst einmal muss ich beim Karl bleiben. Ja, was jetzt? Jetzt möcht sie lesen, oder was? Baby, leg das Bücher weg. Gazanaline. Jade. Gerbrampelzonk. Und die Carlos eben Level 4 beim Angeln erreicht. Ja, kommst du? Und wieder mal da erinnert. Alter, schau das hier. Oh, die kann sogar en Fuß heben. Zeig das, der erste Treffer von Quell. Jetzt schauen wir um zur Carla. Nicht, dass die noch en Blauwal auszieht. Einmeißeln. Und der Carla gewonnen, jawohl. Und ich hab Rang 1 erreicht. Wer ist das? Der Xing Hong. Der da hinten. Dieser Grabschänder. Katakomben erforschen. Mach einmal. Und der Quell hat, wie gesagt, Rang 1 erreicht. Jetzt stellt sich mir natürlich die Frage, Rang 1 von wie viel? Steht es da erinnert? Platzierung im Turnier 1. Aber es sind doch bloß Sparring-Wettkämpfe. Turnier Level 5. Keine Sau kennt sich aus, gell? Auf jeden Fall schlägt er sich hin. Er ist miad. Und die Carla ist in den Katakomben einem Bären begegnet. Wow. Und sie lebt noch. Ja, kann ich diese Sparring-Turniere nicht daheim machen? Kann ich die grad in China machen? Das ist ein bissel wenig, gell? Ich mein, die macht ein Riesenturnier. Ja, was treibt die? Die tut lesen. Oh, schau, wie die ausschaut. Oh Gott. Carla. Wem ist die begegnet? Einem Bären oder einer Atombombe? Ja, sag einmal, treibt's nicht so am Friedhof? Noch einer. Der Wong. Aber ich tät fast sagen, wir fahren wieder heim, oder? Das mit den Turnieren hab ich mir anders vorgestellt. Ich gemeint, da passiert mehr. Und es hängt schon wieder schön. Scheiße. Ja, pass mal auf, wir reisen ab. Alle zwo von hoam. Mir gelangt mit em Urlaub. Und zwar auf dem schnellsten Weg, wenn möglich. Okay, wir sind zurück. Es ist eben daheim immer am schönsten, gell? Und leider war die Reise ein Reinfall. Aber scheißegal. Kann passieren. Wie schaut denn daheim aus? Und es liegt der Müll immer noch rum. Aber er kommt schon. Jawohl. Oder net schee? War Absicht. Auf jeden Fall müssen wir Kohle verdienen. 39.000. Ich möcht nämlich bei Gelegenheit meine Dinger ausbauen. Meine Immobilien. Im Moment hab ich, pass auf. Poltergeistjagd. Ach so, pass auf. Cool. Wart einmal. Du tust einmal schnell was speisen. Und dann geht's zu der Poltergeistjagd. Und zwar daher. Beim Supermarkt frisch auf den Tisch bin ich doch Partner, gell? Geld sammeln. Oh, schön. 2000. Pass mal auf, das übernimmt. Aufkaufen. 20.000 kostet es. Mach ich später. Pass auf, das macht der Mikey. Gibt 2000 Simoleons.